Yo, awusemhle. Thank you. Dimvuseleleke bebhali exam. This was a surprise visit. As usual, I always come and just ndivele ndifike nje. Ndibe ndifikile. Hi guys, igama lami ndikubhutlu. Ndikunolali weGunqayi. Ndiphi na upper Switch. I'm in the Eastern Cape, kwindawo ekuthiwa kuseLady Free. eTranskei ku-college yakwa Ikhala, right? Yes. Ikhala TVET College kwaNonesi campus. This is Usvich. Do I introduce you or do you want to introduce yourself? Please let me introduce myself. Okay, sure. Hi all. Uthi inkosi yamandebele, inkosi yamandebele. Hi all. Yo, I love that guy. Yeah, like I love cool. He's so authentic. I love him. Yeah. This is Usvich, as Upudlu said. Ngusiviwe Mathanda. Thina ke singaba setsom emission, everybody I think knows that. So Upudlu, as he said, about this is a special visit. Like it's surprising, Yan. It's surprising special because going to Tuka and I was like, no, ngibana undvusayo na. Kunini phandi xotha abantu bo bangangeni, but then ngubala undvusayo. Xa ndivula amehlo, okay, ndiseblend nje kancinci. But then I recognized, okay, it's you, Budi. Okay. Dim surprisingly out of the blue, I just decided ndangena resini yakhe ndamvusa. Oh. Ukona la ndithi Budlu. Ndiyaphupha na ufike nini because he didn't even say you were coming. Khangutsho nya. I never do. I never tell you I'm coming. Uvela ufike. Ndifuna ukubamba in the act. I don't know. I love surprises. I love surprising you. Yeah. And every time I see you, ndihlala ndiba impressed. You look good. Thank you. Kodwa ndiliye lo bone like ndimhlophe like kakhulu ngoku. Yeah, you are yellow. Oh. Noba awuyo rose. No, ndizivalele endlini nxa. Sure. Iyadika endenxa because yilali egqibeleni. So there's nothing fun to do. Switch. About 2 years ago, right? Yes. I dropped. We were on this spot. Exactly this Sasilapha. Ne? And at the time, ndizokhangelisa isikolo. Size by force, we drove from Joburg. Let me give you a background, Usvich. Usvich is my son. Can I call you that? He's like my son, but so he's my younger brother. He's a young person. 2020 what? 2023. 2023. After upase matric 2022. Yes. From Etsomo wahamba wahlala kwami. I do want, before we get to this point, I want you to give a background. Just give your story, tell your story on your own. From upase matric, what happened? Okay. Because his story inspires me, and I feel like a lot of other young people can draw strength from everything that you have gone through. Yonke indlela oyihambileyo. Ingathi omnye umuntu angaba inspired, because young people out there bayancama bavele ba give up. You understand? I want to hear your story. What is your story? Take me from after matric. Matric, yes. Well, matric yam ndiyenze ngo-2022. Okay, fine. As I was doing a matric, Budlu has been asking about, so after matric, what is your plan? Like, are you applying or things like that? I remember you were helping me out with the applications. See, apply, ufumana kwethe report, zika-June and everything. Okay. So after ndigqibile matric, kwezi applications besenza during mid-year. Sorry, ndoyika ukuwa sisencochoyini. Yo! Hey, dear prophet, damn it, dear prophet, because I was fearing that nandizawa, but I saw not long ago akukudalanga le camera le nantsika iphukile yaphuka andakwazi usebenza because iodwa in this other country iparts zayo to fix it, and it's really difficult to find nanga mic.
Amatye siwabeka phi naphi? Khalifake apha. Njani? Ixhase le milenze yi-2. Singawela kweli cala. No. Okay. I think let's just continue it. Okay. Besathini? Besisagqibezela uba after you helped me out with i-Nantsiki applications to varsities and colleges during la nyaka lo waka 2022 esiphakathini until de kwayophuma ii-results ngoJanuwari 2023. Yeah. Uphuma kwe-results fumaniseke uba naxa simane sibuyelela sijonga phaa kweza applications uba okay i-feedback, bad news, azange ndithathwe kwezinye ii-colleges and i-varsity. So it's fine. Ubhudlu wabuze ndenze njani esikolweni. Told him then ndiphumile esikolweni, ndiphume ngebhatshe ngenantsika ngediploma. Okay, that was fine. You were impressed? Ndizamile ndenzile. Noko yakhona into endibuye nayo kwabonakala. Then wabuza ke ngoku uba ngoku ndicinga uthini, yabo? Ndicinga ke mna kuba for now how about Budlu, I just come to your house then sifike xa ndilapha eJoburg sicontinuishe nee-applications. Ucontinuisha kwethu nee-applications sizawubona ke ngoku uba senza njani. Okay, it's fine. Ndaye eJoburg, I think Joburg ndiye February 2023. Yeah. Ndaye eJoburg. Xa ndifika eJoburg senze ii-applications then uBudlu told me that uba how about for now ndibe ndizama into endizayenza. Are you trying to praise? Why do I feel like I'm being praised here? No, You know I don't like that, right? Ingxaki, yeah, I do, but ingxaki yabo, I'm stating a fact. Inyani ifuneka yaziwe that. Okay, noba ungangumntu ne, but then kukhona umntu osoloko ekuncedisa trying to give you some advices, yabo. Ekugqibeleni ke abantu abasakhulayo kweli xesha likhoyo ngoku ngabantu abafuna uphushwa. That is a fact. Into nje yaziwayo ngumntu wonke. So you helped me wathi how about uba sibe sikhangela umsebenzi eRhawutini. Andiyazi umsebenzi oqalwa ngaphi mna kuzawuthwani nini njani phi. Ela xesha andikazi nento zophangela ndizabe ndiyeqala at that time. Fine. Every morning simane sivuka sisilapha kuFebruary simane sivuka every morning sihamba siyokhangela kwezi ndawo ko-Mug and Bean ndiyoba yi-waitress phayana because I was too handsome. Waiter man, not waitress. Oh yeah, i-waiter, yeah. Waitress ngosisaba ne. Yeah. Then fine. Saqhubekeka saphusha kwezi ndawo. Then ekugqibeleni kwakhona uCheckers, yeah. Kwathiwa ndizawuthathwa kuCheckers opha. Iphi kanene laa ndawo? Lena ndisebenza kuyo phaa. Le ngasendlini. Le ingasendlini. Buse-Cosmodal wena. Yeke. eCenturion. Yeah. So bendisebenza kuloo Checkers ke ose-Centurion nakhona. Ndithathwa ngenxa yoba ndimane ndiyongqubeka phaa every day because islogan sikaBudlu actually says uba tyhudisa. Yabo? Akasandipraise bawo. No, I'm not praising. Yabo? But you realize that you did that all by yourself. I was literally just giving you a house. I was giving you a transportation. I was giving you support. Yeah, that is what everybody needs. And the rest you did by yourself. Yeah. Talking and everything. Uba ndibe phaa ndithethe nabo ngokunokwam yonke laa nto. Then ndathatha eCheckers ndasebenza. Usebenza kwam eCheckers, I think ndisebenze iinyanga ezi-2 February, April, March. Then safumana i-response from i-college ebesiyi-aplayele Queen Nonisa. Phofu siyi-aplayele iKhala, but then i-farming kubi lapha eQueen Nonisa. So sawufumana i-response nakhona you were checking ii-emails nothi mna. Because ndibuye emsebenzini ndidiniwe ndibuye ndilale ndivuke ekuseni mhlawumbi ndine-morning shift ndiphinde ndiyongena. So wazondibonisa ke ngo this other day, I think ngoMeyi, because ndiqale ufunda apha iKhala ngoJuni. Wazondibonisa le email uba le email lena kuthiwa uyayi-accepta na i-offer ubu-aplayile iKhala. So i-requirements uyazimitha, the minimum requirements of i-farming management and mechanization. Fine.
I remember this other day, uze sibe siza kwesi sport. Kwakunge-5 or 6 June 2023. My birthday. Yeah. On my birthday, I Yeah, took you on to your school. birthday, yes, you did. Yabo. It was i-5 June. Imini yakho nditshayisa late if you still remember. Ndiphuma u-8 ebusuku. Yabo. But then kwabe kusithiwa nge-6 June. Deadline. You have to register I-deadline, by. yes. I have to register. Ingxaki yethu thina saleqa ixesha thina. Of which that was a good thing because saphuma eRhawutini ngaba saphuma eRhawutini 9, 10. ngo-9 to 10, yeah. But u-6 wasibethela singena apha eQueenstown ekuseni. U-half 7 to 8 wasibethela sesiseQueen Nonesi for i-registrations. Yeah. So istory sam all after all is that uzophumelela ebomini, you have to meet some people, abantu abazoncedisana nawe in some sorts of ways. Yabo. Yewethu, ndiyamva ne, but I love hearing you speak. But what is most important, I think people wanna take from this, into yokokubana, sure, a little push, but ubuzidodela, basically, because mna I was just bendifolda hands. Did I ever say ndandikhe ndathetha nemanager ndathi mqesheni? Hayi azange shem. I did that take him ndimise ku-parking lot ndibuze hayi, I didn't. I forced you to ask for a manager to ukhamaxhaka and utyhala isifuba uqobelisa abantu ukhumshe if you have to khumsha and speak with these people, get whatever you want in life. I don't remember holding your hand. Undisa ngaphakathi. Ndikusa ngaphakathi. I was just there to support you. Yeah. Right. I feel like there's a lot that you're missing in the story. We met. It's important because abantu bazawulahlekelwa i-context. Okay. How did we meet? That's the most impressive. Ndayicinga ke uqala phaa kulaa party. I think we want to start at meeting. Do you want me to summarize? Please. Usvich, the reason why I love all my youth. The reason why he's like a firstborn to me. Oh, wow. The reason why he's like a firstborn kum, I met you by a shop elalini, ilali zethu eyamilena eyakhe ileya. And so yikuba iwe la camera. So I met him, ishop yet, the main shop elalini, ileya usvija kuyo. I was looking for young people. And ndine group yami yedrama, right? Yeah. And ndikhangela abantu abatsha anazi boys ugcwele amantombi. I need i-characters eziyi-2 ze-boys and I struggled a lot because i-boys ngaba bangafuni ukwenza nto sentsho banentloni, they think these things are girly, bazawujongwa bazawuhlekwa kind of a thing, bezabizela amehlo. Usvich was the first one to volunteer, waba brave yena wathi I'm gonna join you, Bhuti. I want that. He took a role. In fact, when I'm playing this episode, I'm gonna insert your role. This is an award-winning actor. Gusipho, character number 1. Are you number 1 or number 2? Number 1. Number 1, Kakwahla Kwasa, the drama that I produced in the Eastern Cape back in 2020, 2021. 3 years back. Yes, but during the COVID. That's what I produced. Yayidlala DSTV 260. Yeah. And we shot about 10 episodes and he was number 1. Uthandwa by everyone. He's hated and loved by everyone because of how controversial and interesting his character was. He embodied la character Kasipho so very much. Kangangokubana abantu babethe bengehluli ubana bathi la Brett, yeah. Babengehluli if you actually the character okanye kwawena umuntu onjeyana. So he's that talented. That's actually how we met. Now I want to fast forward to ngeli xesha si-actayo ku-grade? I was in grade 12. Did we not start at grade 11? It was late grade 11. It was 2021. You were late grade 11. Grade 11, yeah. Then we continued working together until mid grade 12. Mna ndizokushiya usesiphakathini sika grade 12. Then our journey continued because I always follow up with the youth. Bana ke ngoku kwenzeka ntoni elifini yakho after all that. So waya ke Gauteng wapass matric waya eGauteng. Hayi speech wena ukwazi ubalisa. Nako
uSviji ndithi the license I want you ndithi ngexesha silindileyo ngexesha we're supposed to even start emgidini like the makrwalings Yo. and all that. Never mind that, but I want to get to the interesting part. Ndithi switch masambe uyobhala i-learners funda i-learners ahambe. Did we book it? Sayibhukisha. Xa ndifika xa sifika etraffic uSviji ndifuna at least afike ujunior license akaboni, he can't see. Ndithi what? He can't see anything. Kuthiwa akaboni udangerous lo mntu akaboni, he should not be outside in the street. Dangerous environment. Dangerous to uphila nabantu because you cannot see anything. Yeah. And you never told me, not even once, that you can see. Ingxaki nam ndandingazazi uba andiboni that much uba ndingade ndingaboni into elapho. So we had to get him i-license yakho. You didn't write okanye wafeyila because ndabhala okokuqala. Ndabhala okokuqala. Then okwesibini xa ndabuya kwathiwa no andiboni. Like andiboni tu at all. Okokuqala ndayibhala ndayifeyila. Then xa ndibuye okwesibini kwathiwa andiboni kuzonyanzeleka ndiye kugqirha kwenzela kuzobhalwa elaa phepha lakhona. Waenda phaa usenza ndiyokwenza ii-glasses. senza iglasi. Iglasi zizofika kuwe use-college ke ngoku. Yes. Into yakho ye-license izayiyeka kanjalo. So it's how many years since you left my place? 2.5. 2.5. Yeah. It's almost 3 years. Yeah. And look at him. Chloe. He's doing well. Yeah. Let's not only share the bright side. Mm-hmm. At some point, you had struggle with you kodwa ingathi ndiyayibaxa xa ndisithi you had a drug problem. Yo, No. drug. It's like it's a lot. How did you? Who introduced you to Intsangu? This is not embarrassing you, but no, like ekukhuleni iqonda mos ezilalini kho laa nto yamakhwenkwe and all that. So ekukhuleni kukwento zemigubho neentoni Imitshotsho, imitshotsho ezana. So I think the reason I got influenced iqonda okay kuyatshaywa apha yabo and bathi intsango ayikho dangerous, iyaqhunyiswa nje qha then like uzive kamnandi ube calm and all that. So ndiqonda nam khathi ke ndive le feeling, ndingumntu othanda izinto ke mna ke ndithi ke ndive le feeling yenziwa le nto yabotshwa nam ndatshaya. Then I realized ngoko ke uba no like nyhani i-feeling right le i-feeling right le iyandithomalalisa. Like ndibe right naxa ndilala kamnandi cum. Did you get addicted at any point? Do you feel like you were addicted? No, I was not, because bendingayitshayi okokoko. Into xa ungayi-afforda soze ukwazi uba umane uyisebenzise okokoko. Umzekelo ibhegi yentsango yayi-R20. Yabo. Switch, this is the first time I'm going to ask this. I've never asked you before. Ngoku sisesetini, while we were shooting uKwahlokasa, were you ever high? No, I was never high. Because honestly, I never knew about China. Ndancinga uba ushushu mna the other time you went with friends dadibana ngasenkqonkqweni phakathi eTsomo High. Ndandicinga uba ushushu. I think everybody was drunk with your group. But I don't know if you're high or not. I've never seen you high. I've never to this day. Hayi ingxaki ngoba bendisatshaya intsango bengayi uthini laa nto overuse okanye i-overdose. So uyitshaya smart benditshaya one joint a day. Ndarola one joint. He lives with me, by the way. He lives with me and I have no idea about utshaya intsango. How did I know? I'm not sure. Yazi I think khona into wayifumanayo kodwa. It's the pants we were sharing ezinye. Wait. Those green pants. Ezi ziphane. Phe? Ezisendle. Ayiyo. No, the tracksuit. Le green. So I would wear ndandiba wayinxiba i-tracksuit yam kanye yaye yakho. Yaye yakho. Ndandinxibe yakho. Ndayinxiba nganye imini. Then I would see no qala izidiksi zomatches they always were there, but ndangayazi uba enzela intsango. Wawulikrwala kaloku ufika kwakho kwam. So ndicinga zezinto zamakrwala ke andinanixesha loo nto. Then I noticed ithini le nto. Then ke finally he admitted bana hayi wethu ndiyayitshaya intsango. Yo, I was so hurt.
I overreacted, and at the time Usis Brenda was around. Besekhona. And usisibhi uthi hayi man khawuye like uye kumntana yintoni uzenza umzali ostrict akho nto wrong wenza ngwini yi-artist ke mna I'm like I'm so protective of you Switch. I don't want you ube usenza into rongo. Intsango yinto erongo, siyazi into erongo. It's not such a great thing. Otherwise, how did you get over that? Or how often do you smoke now? I don't. Why tu? How did you come out? Xa ungekho addicted okanye into xa ubuyenza nje just because mhlawumbi ubufuna uexperience yabo awuyenzi kuba used kuyinto mhlawumbi orhalela uyenza for the rest of your life. Ekambeni kwexesha uyiqonde na uba le nto ndandiyenza kuba bekuthe not that ndandifuna yabo. So ndave ndazixelela nje uba okay sure ndizoyiyeka, so ndabe ndiyiyeka kanjalo, just like usela. Right. You always will be impressive to me. You always will impress me. He's not perfect, but yeah, and are you not perfect? Umntu akanconywa Kanconywa umntu. You just interesting for me as Fitch wethu. You always impress me. How different you are. How focused you are, because you've got this thing, man. You've got brains. You've got brains. I do wanna say I'm proud of you. What advice? Oh, you told me you now leadership in your college. Yeah. What advice would you give to this is a catch up? What advice would you give to ibona ukhona umntana pha emission, ukhona umntana eqoqorha somewhere ezilalini ubhale matric and they have no idea what's going to happen next? What do you want to say, because you've been there once? What do you say to them? The only thing I'm gonna say is uba ebomini kuyanyanzeliswa. Nam loo nto ndiyifunda kwabantu abaphambi kwam abaphila phambi kwam that uzube nento ebomini, you have to force, like you have to make sacrifices kwenzela uzofumana le nto uyifunayo yabo. So sacrificing, uzinikele, uzixelele uba le nto ndiyayifuna futhi ekuyifuneni kwam ndizayifumana, because uyayazi i-background osuka kuyo. I-background osuka kuyo I think yeyona nto ikuphushayo the most uba ekhaya ndikhule kunje, ndiyayazi uba imali zoba ndinxibe esikolweni isihlangu bezibolekwa and all that. So mna utyhudisa kwam ndityhudise ngeendlela ezininzi, zinintsi iindlela. Ngoku umzekelo there are social medias, ezi platforms zakhona. Abantu bangapowusta and that kwenzela uba kuzoba khona abantu aba-ofarishayo uncedo yabo. So i-advice yam mna kuba makutyhudiswe bhutlu qha, ayikho into egqitheleyo, because once you push in life, life will get you somewhere. I swear that's true. Ndiyayazi nam ndiyazi lapha kum umzekelo, nam ndiyatyhudisa. Yes sana, hayi nantsi motivational speaker. Imbhukisha ke madoda, igama lakhe nguSfitch Mathanda nguGcwaneni. He's a uyazi bandiphathe ndathi uyi-pharmacist. No way.